Shalom. Kurian itu hata ada orang sudah mulai per minggu tadi bagasa jam 10-an. Tapada dia maroha do pikirata. Martangi yang nahohom mahita satokin. Amin. Kurian itu hata ta mulai mapar minggota ta puji tu hata maredde mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Sai ingot ma ali Jehovah, akka dengan nibasam dohot asini roham, aisyan narubi doakai, asaunang marsura-sura akka musuku midaau, ali debatakku marhapo satu hodoau, sayunang pailaau, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami para siroha na sumurong, debatani hatuaun nami. Huingotami do diaka arion panaonon dohot hamamateni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami jala parbadiai mamikiri sude natinaonnai. Patadahum tuhami dosa nami, asa diarsakor rohanami, asa hupopomihami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami, jala asa hupasaltami lomo ni rohani namanubusami, asa martua hami marhitesiani rodi salileng ni lelengna, sai patu pamai dihami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amin. Hudul madamang daina. Tapuji Tuhata marede mahita. Tangyo kamuma sikap pati ni debata iman atar surat di Yesaya biddu 26 mamukka sian ayat sada tolhas tu ayat onom songonoma hata ni debata diari nasa sadai edde honon ni halama edde odilua juda adong do huta nagoting di hita hatuau do di bae parik dohot partano batuan ukap pamuma akka harbangan asabongot bangso natigor namar si hohot maniobi haburjuon hobar tu sakap naujakdo di payako dame matutu ai marnalum ni roha midahodo ibana marhapo satu Jehovah mahamu totong ai Tuhan Jehovah do dolok batu rodi salileng-lelengna ai ibana pajiput akka isini habut tulon di pajepol lohuta nahisati ditipal hodo itu tano direokot tuorbu asa dilutak pat akapat ni halak na dangol dohot lakani halak na pogos disido sahatna rap mahita mangidugogo lahu mangulaho patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patikmi amin.
Tapuji Tuhata Marede Mahita. Topotima dosata. Ale amanami jalan debat nami nadi Banua Gijang pargogo nasohatu dosan pardingga basa doho jala rodi saliling nililing nado asini roham sai marpamuati maroham di hajahaton nami jala sai unang be ingot akka dosa nami ai jod dohami mardosa maradopon ho jala jod do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalausion nami di hatam ale Tuhan Jehova sayunang paingot-ingot pangalausion nami unang alang asini roham sayurupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaun nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga taringo tuhasesan ni dosa parasi roha jala pardingga basa du Jehova labat tarimas jala parasi roha godang dang dibaet tuhita hobar tuak kadosata jaladang dibalosot tuhita khobar tuak kahajatotda
songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jehovah diakka nama kabiari ibana, hasangapa ma di debatana di gijang. Amin. Hudul madamang dainang. Tapuji Tuhata marete mahita. Tatangi homa hatani debata turpuk epistel di minggu remini sereon tarsurat di Filipi bidutolu ayat 10 tolhas tu bidu opat ayat sada. Rab sitiruau mahamu alea kadongan jala pamanatamuma akan marparange songo kami situruamuna. Hamagoado ujung nasida butuhana sida do di pardebata si hailahononna di hasangapon akka na ditanoon di parrohahon. Paubaon na do daging ta naleaon gabedoso daging na nasangapi hobar tu hagugon nai ay tarpatuduk sado saluhut tu ibana. Ido sahatna martuado akanatu mangihon hatani debata jalano peopsa. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita.
Tidak maha porsiau tai songon nahina tidak koni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman na tinubuhon ni si Maria na ketika dia siatot di porbadia adorang sohabuha ido tuhata na tumau ni berdi di panghuman ni silatus na mate tarpaja loibana di hau pinorsila na tua tubanua toru dung di tanon na mula mangulu di ari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tusiamu ni debata Jehovah amanai pargogo nasuhatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo to tanoon mangumi halak na mangulu do namate au porsea di tod di porbadia jala adong sadahuria nabadia dia to panyalak Kristen akan nabadia doho dihasani dosa doho dihatai nama dok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora suda amin hudul madamang daina pujian kor ina Debora.
Terima tinggi huriata. Shalom. Hurian itu hatta tabege maju titing namasa dohot nanang si pamasaw ni huriata di bagasan na sa minggon ima minggu tanggal 10 Maret 2025. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna jala selamat datang ma di ruas ni huriata naod dope na perjulu sehali romar minggu di huriat tahun sai di pasu-pasu debatama parsaurat tasadarion bahen sangap di goarna na perjolo goarni minggu ta sadarion ima minggu reminisere sai ingot ma akadenggan ni basam dohot topik minggu paidaida hinadenggan ni jahuba na padua hod dak danak na sorang di basa-basa hot tuhat tado sada dak danak bawa di keluarga landison en manurung inang lenti MS situmorang ruas sian wik blok onom ima di tanggal 7 Maret 2025 sehat do dak danaki songoni nang natorasna tolu pembentukan panitia tahun transformasi HKBP Batam. Di hari Senin tanggal 10 Maret 2025 mulai pukul 10.00 WIB di Patu Pahuriat Tado rapot pembentukan panitia tahun transformasi HKBP Batam maringanan di ruang sermon lantai 2 Pinangidoma tu saluhut full timer parhalado dohot utusa 2 sian uik nang kategorial laho madohoti rapoti napaupaton sinode distrik tahun 2025 di hari Senin tanggal 10 Maret 2025 pukul 08.00 sampai 16.30 WIB di Patu Pado Sinode HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau maringanan di gedung sekolah minggu HKBP Batam Center dohot agenda laporan Pakobasio Distrik program dohot anggaran tahun 2025 tatangnya koma asa dengan mardalan sinode distriki bahen sangap di debata na palimahon partangyangan wik pinangidoma tu saluhut ruas ni huria di ganuk wik asa madohoti partangnya di wik tabe jalau majadwal pertanyaan di bagasan minggon ima Rabu 10 Maret 2025 baloi kolam Sada Galilea baloi kolam 2 baloi kolam Tolu Nagoya sekitar Seipanas Tiban Glory Batam Center dohot Kapung Nanas di hari Kamis 20 Maret 2025 Baloi Center, Baloi Kolam Nazaret, Batam Kota, Bengkong Indah, Muara Takus, Batam Center, Dohot Nagoya. Ruas Namar Sahid, tatangnya komadongata natongo di bagasan parsahiton, asa di leho debata hamalumon tunasida, goar-goar di Namar Sahid, bui mataida di layar videotron, manang titing na adong di hitabe na papituhon bunga altar sumbangan bunga altar sadarion imasian keluarga Es Manik inang boru silalahi sian wik Seipanas sai ditabai tuhata ma pasu-pasu dinasida pawaluhon halason dohot fasilitas umum bui mata jahasa diri napasiahon hata mauliate dohot selamat ulang tahun parhalado dohot sude ruas ni HKBP Batam pasahaton mauliate tu saluhut ruas ni huria
lumobi tuna pasahaton akka pelea bulanan dohot ragam ni pelean na asing asalam tu ulina pakobasion ni huriata tuhat tama nama masu-masu saluhut parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata nama ulang tahun hatutubu dohot parbagason di bagasan minggon sai di pasu-pasu debata gokdame nang las ni roha. Warta tambahan nung ngajumolo di alap tuhata ima amang si majuntak inang buru tapu bolon manang oppu doli oppu andri doli tutup usia 73 tahun nasugotan dipukul jam 2 subuh sian uik Baloy Center tatangnya koma keluarga nasida asa margogo mengadopi nama saya na 10 sada warta keuangan saldo akhir per tanggal 15 Maret 2025 sebesar 174.508.140 rupiah. Songoni matiting ni huriata jala gabe tau sangap ma diguarna. Amin. Ujian Kor Ama Sahata.
Terpuji Tuhan ta marede mahita. Dami ini debatana sumurung sian salut naroha. Imana mangaramoti hati-hati dok pikiran mula di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihamu salut na ruas ni huriata. Macelas roha bui muse pasaton hatani di bata dia pala tikion. Diala isi bongo taun nakin tu bagas joroon Pitor uida adong marpahian nabot tar di jolo nakin uida uri pun nakin adong nanaing makatidak kon na porsiahon hape naing makatidak kon holong na do ala adong ruas na pensiun sedarion tahalat some urian itu hata na ina holongan di bagasan Kristus Yesus pos dorohaku di bagasan hai pasok kamu saluhna ubain sahatu bagas joroon tangyok kamu mahatan di debata sian pesalmen 20 itu ayat sada saat rodi ayat onom ujahau matuhita nalum niroha mida debata edde sian si David jahubado panondangiku dohot hatuauku tung isema habiaraku jahubado partano batoan ni ngoluku tung mida ise maahu biahaton molotung ro akka parjahat mangarongrong ahu naing mangaton sibuku akka sisosak ahu dot akka musuku gabe martinggangat donasida jala marragian nangpe marhorokoron parangan akka na malukumahu dang dihabiari rohaku nang pehehe parmusuan do pakahu saipos do rohaku disi sada do naung hupangidohon sian Jehova sai ido hulului naing mian ahu di bagasan joroni Jehova saliling mangulu ahu paida-ida hinadengkan ni Jehova dohok memikiri ganup sugot di bagasan joronai ay diodingi do ahu di bagasan udung-udung na di hari hinamago ditabuni hodo ahu di partabunian ni udung-udung na tudolok partano batoa doau di panakok asam madirga kuluku mida musuku akan humaliang ahu jadi pelehonokku ma di bagasan udung-udung nai aka pelean puji-pujian marede maahu uhud mamalu parhinaloan memuji Jehova di sido sahatna urian itu hata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus molo sahat suku-suku non tu bagasan rohamuna ahado alus muna
suku-suku ni ima ahado na ilului hamu ibagasan ngulumuna, ahado na dihasi holi rohamuna siat di bata asa sonang rohamuna, ahado ipangido manang ilului hamu hobar tu asinurani Tuhani asa sonang rohamuna. Ranu nga adong berate di bagasa rohata pikirata akka nang tahasi holi di bagasa ngulut taon jala sihol rohata ang giat girama ipasa Tuhani akka nauli akka nadinggan na bagasa rohatay alay posdor haku dihita anggo hamoraon hasangapon hagawiyoni say tapasit tadui di bagasa ngulut ta hubar tu asini rohani Tuhani jala kana dinggad dui jala si holdoro hatta mulo dinggan parhe pengota si holdoro hatta mulo dinggan hai pasota si holdoro hatta iko dinggan ma ulaota dinggan karirta manang mulo mangula hita dinggan ma hipas sahatuna pensiun sonang ma roha jala pitor tabu ma hita mandok moliate tutuhani anggo akan na tua-tua siol ni rohana songon di tolu Johannes sadai opatido na ido malas ni rohaku no bulun molo huboto di parangeho na kaya nakok kuhasit tongani ido siol ni rohan yakan na tua-tua molo hita kana poso pe haduan di tikina molo gajang umurta ido siol ni rohata odolas ni rohaku no bulun molo huboto di parangeho na kaya nakok kuhasit tongani gudang do siol ni rohata. Jadi apalah minggu ta sadarion adong sahala na poso ni tuhata situata naneng pensiun ima situa raja guguk adong siol ni rohana pengiduan na tutuhani alia tua udah di SMS tang tutuhani di SMS atur jotik kimbere ikokodo marjamita di minggu pagi pitu 30 au mamaragedda asarap pita om nama perpudi om maragedda inna ba ujungna gabe tong lo marukil lo iba isi ay buama iba mangatur jadwal ay salat niba do di Singapura jadi bagasan opak minggu tolu hali mau ikomar jamita isi sada minggu siat tamu siani madong dalak pulau Tupagaran nadong di Huriat di Malaysia di Johor di Ipoh di Malaka seberang Predo Pineng asing siani ikon di Singapura do mana mengajar sekolah minggu do remaja jadi upasaha matu parhala do pangiduan ni amang situawan Victor itu lupi ma dungi baru ma upangidu ma tu amang paditata songon uluan ni Huriata itu lupi ma HP Victor itu doh ma marjamita siangin na anggondang auhian ison minggu pitu 30 alido ang padita ala paretani uluan sianon ba ni uluan ma jadi amang situon apalah tulakku doon iboto ni oma jalan na ujui tulangon tiki marsikola siatar jolo ni babar oma ma jadi wingok do ya do widol tuk jadi apa bayan igotil pe ya do ay wama tiki gelek kami agak jugul-jugul kan ibereng tulangon wingok teh do idol dia tulang oh ni leto mak ni lupa kume jadi itu pangiduan nasiol ni rohana anggi lasma rohana ate tulang ate nak tulang alai alania sinir itu hanima bu hita apalagi kau pajupang marsahor di bagasan hata di debata jadi memang gudang dosiol ni rohata manginang di bagasan nguluon alai mulu taparohaun sangod dia partodion ni Raja Daud manang Raja David arung dan lebui taparsejari sian ibana jalebui do gabe sitirun ibana di perdalani ngoluta sada na di hasi olibana di lulu ibana di bagasan ngoluna ima merhua dong manang tu dia dong
neng Myanmar di bagas joro ni debata saliling nguluna neng Myanmar di bagasan joro ni debata marhuwa ibana isi neng paida-ida hinadinggan ni debata hinadinggan ni haburjuon ni debata hinadinggan asinirohan ni debata do memikiri hinadinggan nai memikiri holong ni Tuhani memikiri haburjuon ni Tuhani di bagas joroi idu na hasi oli ibana jala puasa di hasi oli ibana kena songoni dang na asing hidup ibana manang neng on manang neng an dang hidup ibana songoni neng mian di bagas joro ni debata mangida baida-hida hinadingkan ni debata haburjona do memikiri merenungkan alani nunga tunggudang bahasa-bahasa ni Tuhani nasahat tu ibana nuka mace gudang aka hinauli akan nadinggan pandonganion ni debata pasu-pasu ni debata tu ibana jala di Psalmen 20 tak kasih do ibana jahuba do si parmahanau dang tagamon urangahang dang tagamon uranganau mulu dongan namian adong salah ama di huta tiki mangula hami di sihubbu ido ibana mulu neng mandok Psalmen 20 sedai jahuba do si parmahanau dang tagamon urangan baguahau ido ibana ikosongoni do amang mulu ihutata asa tortakas jala tikos memang dak kurang kita menangah mulut Tuhani marmahani ita pitorudok mak kecek niku pelet taummu do sahat tu gereja anggo sohya marminggu ho niku ai do mate sohya marminggu ali dok musero bayar ngamang tiap bulan pelet tau ku berjulu isi ayak kasitu pitelu do waen jadi hudok tumaku ma pelet taum bidang ro ali horo tu gereja niku ali berangsur-angsur Roma ibana marminggu mulai misalnya anu pamasu-masuan marminggu me adong na moding ibuat tu gereja Romai ira ido pe dok Natal alai heado sadetiki huida hubigi nunga ringkas be marminggu matai ido iba memang imah ya tidak kon ibana dak kurangan menangah raja dau pe ya tidak kodui sahala raja yang punya kuasa yang punya power yang punya tentara yang punya kekayaan dia tidak kon ibana dong ngalani hagugukui dan ngalani habistaraku dan ngalani haguguna songon surdadu ibana nama ceguguna bui marporang dopak musuna dangi pangasaon ibana jauh badu habe malua usian nasa paru kiloku hala olan asini rohani di batar gudang do paru kilon na mungkin boy do hita marsormin sian paru kilon ne gudang taida raja dauton hira na tabu-tabu do dayon na songon raja ibana jauh si parmahanau badak kuranganau batu tuma ai Tuhani do madungani ibana hape mulo taparrohau nguluna sa sitongna gudak kieu parsirangkutanna gudang do hamalon na hidup ibana na parjolo parsirangkutanna ima maralohon dopak musuni bangso ima halak bangsa Filistin do ka bangsa asing nanaeng marporang dopak Israel ima parjolo na paduahon Raja Saul ima masalah politik maun kompetitorna ima Raja Saul na mangimburu mamereng ibana jala marusaha do neng pamatehon ibana ima musuna na patuluhon musuna no borat ima ala diulon ibana merdosa mangalakup ibana ipamate ibana amat tanihala asa ibuat inat tanah dan terencana kena pasal berlapis maceborat don odo persirangkutan na nama ceborat ale moleati matu Tuhani dung diingot ibana namar dosa du ibana sadar dia akan dosanya pitormu barohana disido gabe pitori di bata ibana dia langsung minta ampun dia sadar minta ampun kepada Tuhan namar dosa gabe disesa di batama dosana alai dungi taida ma parsirangkutanna ima di paryanak konon adong boruna si Tamar adong anakna si Amnon
Pitor ro anak na si Amnonon diulau manaswahasea tu ibotonaon. Pitor muruk ma muse anak ni si Daud na sadanay na marguar si Absalom. Pitor ipamati ma si Amnoni ahanay. Badang binot ba songo dia mulu ita kanatoras teida yang anak kota songo ni marsimatean. Badang binoto be tok niuluta ulu stres itu orang tua. Was songo non anak melakukan pelecehan kepada burunya, lalu anak yang lain membunuh anaknya yang melakukan itu. Besongoni men. Badang binoto be acik niulu mameregi stres. Arsak ni rohana porsut do itoni bana mulu songoni ate. Anggo yana kota putus sekolah pengaci ulut tadi. Manang dang putus sekolah, lidang ikarong sekolah 2 bulan disakui. Manang neng manur manang ahibana. Olah ni pengas stres orang tua. Ayon marsimatean. Badang binoto be parsirangkutan ne. Baru na mangihut litun do siap salum dungi pamate ahanai. Tolu tau ma asa dang pola dingok si Daud be dosa ni anak nei. Yalak may ibana siyan hutan adao, lok mamulak ibana tu Jerusalem. Songoni maholong ni Raja Daud tu ibana. HP pitoralong masakap narwa musi siap salum naing mangulahon kudeta tu ibana neng ipamati ma bapak na asa dapok na Raja Oni. Dung di ida Raja Daud ti pitor lau do ibana. Lau menyingkir do ibana, ipasiding ibana do pajupang do anak nai asa unang pola merbada manang marsimatean. Imalani holongna. Ai boy do dipaso ibana geleng ne anak nai. Aledang ulo ibana. Menghindar do ibana. HP salah panglimana, pitor berinisiatif ma, pitor ipamati ma salum, pitor mate anak na naneng pamateon ibana, stres do ibana tong. Imata dani holong na tu anak nei si bata songondi do hitana toras songondi pe jugul ni anak tai saya tong do holong rohatta tu ibana anggiat mu ba ma dang boy tako tapon rohatta tu geleng tanang pe marjahat ibana manang nunga ya citi rohatta tong do holong rohatta tu ibana songo Raja Daud mati salumi sebenarnya ikon lasma rohana ngamati biak nananeng pamateo nau alay daong tong do marsak tumatangis do ibana. Jadi molo taparohaon parsirangkutan nei matce borado bui do taparabadikon tu parsirangkutata dia palatikion mungkin tidak seberapa, mungkin pergumulan kita sekarang mungkin berat juga, tapi nggak seberat apa yang dialami oleh Raja Daud. Dan pola saat jo hita tu hapor suhon nei tahun Tuhan Yesus jol majo si Raja Daud olah ni be tabarbadikon do parsirangkutat tadang dia do pe parsirangkutat te dang binoto be songo dia do Raja Daud memanage emosinya, memanage hatinya lau mengadapi sudene besok kita ma ragam do parsirangkutat tadi gudang do nama bahen pojot roham inna nakina te inna Debora dingot tamu do nakikan manang dang dingot tamu apalagi mulai do iri pohodo holakko na mamikiri hinna kan neng tu dia do hasatan ni hatai edde mone oh tu sudah halak do kan oh itu tu setiap pribadi do jangan kau pikirkan hanya kau yang merasakan itu sudah halak arong do si pikironna arong do si taononna tang adong siap kita on naso adong si pikirota di bagasang nguluang ada saja selesai satu pergumulan ada pergumulan yang baru selalu begitu. Di satu titik kita bahagia senang dengan sudah dengan pitor adong muse muse kan begitu muse on ngasang iba tabu santai iba songonon pitor adong muse persoalan dari baru. Itulah dinamika kehidupan kita. Saya dong do hita namar siranggut alani parhepengon adong do marsiranggut alani hubungan keluarga yang kurang baik. Adong do marsiranggut kita alani aka pardonganon dia kapunguan. Marsiranggut kita alani parsahiton. Marsiranggut kita alani aka na tahirim na taparsita dang marnaro ujungna ulu sipata medeli
Sipata marsiranggut do hita tiaka perubahan iklim alani global warming. Sipata molo udan ngasajom 2 jom pitor banjir do di sebagian Batamon. Apalagi molo bagasta daerah banjir rupani mau pitor mo ngagulap songonon di gereja pe dang sonang bebana babaruan non mulu garimis baik kombula mulu udan non banjir ma gudang do parsiranggut tata terlumu bima marsiranggut do hita molo hea hita manang taulau dosa di perdalan ngoluta manang adong akar pahit di bagasan ngoluta marsiranggut do hita nang pengamalun na badia mangidu hasisani dosa ali akar pahit sulit dihilangkan berarti dang dope dang porsia dope ibana di hasisani dosa ido hea udok tu sahala mahasiswa tiki mangajarau martangiang maibana 2 pagi masih torido ibana sama dosa nabi do ibana usukku maibana ujo ahadu dosam sedarion kita buat dulu patokannya dari ke-10 titah Tuhan niku. Ada kau menyembah berhala setelah kau bangun niku? Tidak amang. Ada kau menyebut nama Tuhan sembarangan? Tidak amang. Nah ini bukan hari Minggu, hari biasa, berarti nggak apa-apa kau gak ke gereja niku. Tapi kau berdoa tadi, berdoa. Ada kau sakiti orang tuamu hari ini? Nggak ada. Ada kau membunuh? Nggak ada. Ada kau berzina? Nggak ada. Ada kau mencuri? Nggak ada. Ada kau berbohong? Nggak ada. Jadi apa dosamu? Mbak atik dia naso binoto bapak ido ibana. Bah na usukun na binoto mdo niku. Kau sudah berdoa tadi malam sebelum tidur? Sudah bapak? Itangnya kokodo saya sama dosaku sedarion. Utangnya kon. Porsia do hisi, porsia. Ale ini pagi-pagi kalau sudah minta penghapusan dosa lagi kau nikut ibana. Berarti dang porsia ibana dihasisani dosa na ipatu-patuan Yesus. Nah jadi si pata arung lumar sirangkut halak di akar pahit yang dia ternyata kurang percaya akan penghapusan dan pengampunan dosa dari Tuhan. Mungkin itu hal sederhana, tetapi itu inti dari iman kita sebenarnya. Kadang kita kurang posni rohata dituhani disadok ngeluta upain gabe marsirangkut kita. Jadi gudang do parsirangkutani nama baik kita gabe dang seorang rohata mabahen dang tiur rohata mabahen ganggu rohata mabahen bir rohata buat khawatir gelisah bahkan kadang ada orang yang putus asa menghadapi parsirangkutanna di bagasan goluna. Ido neng tapar siajari sian Raja David. Dap pola gudang nain pabotohon ibana marhite pesal menon. Sada do nabui nanaing sitiruon sian ibana. Apa rahasia dari Raja Daud? Bagaimana dia menghadapi semua kesulitan dalam perjalanan kehidupan? Iman ido ibana ikon jahuba dong sifat juluhun. Tuhan yang dikedepankan ikon dipangasahod do Tuhani fokus kepada Tuhan idu na parjulu jala idu siang pesal meninak kin na parjulu pitorido do debatado panondangiku hatuoku partano batuaku baru uduk mena aka persirangkutanna aka musuna aka alona do segala macam. Jadi edi pesal menon saya dapat tuduhon haporsiaud doon patuduhon songod dia do struktur ni iman. Yang pertama adalah mengandalkan Tuhan, baru kita membicarakan pergumulan. Jadi dasarnya kuat Tuhan, yang berikutnya semua bisa dikendalikan dan bisa dihadapi di dalam Tuhan. Edang unang jo satu Tuhan ai hita jolma pe molo adong hita neng mengurus sesuatu lancar lo, molo adong deking mulu mengurus akka dokumen-dokumen pe mulu adong deking orang dalam lancar lo, mulu neng mengurus karejo pe sipata adong orang dalam lancar lo, sampai adong sahala anggota keluarga mandok anggo hita sudah keluargaon masuk benua gijang do hita gudang do orang dalam
Ai piga padita ipoparan di pungta inna, si tua pepiga inna. Udah ada orang dalam, lancar lu hitan non masuk kerajaan sorga inna. Baima alani istilah deking do orang dalamon. Sampai tu banu gijang pe gabi do tandi bahan nasone. Ibaratnya molojol mape kita bisa mengandalkan manusia dalam melancarkan sesuatu. Terlumubi madepata. Molido Tuhan Yesus egari hamu akka perdusai boy dula ibek kamu akan adingkan tu yana komuna balam di patama. Lu bisiani boy di patupan. Mengandalkan Tuhan, fokus kepada Tuhan, bukan fokus kepada masalah. Fokus kepada Tuhan, bukan fokus kepada masalah. Mulut taida bona ni karir ni Raja Daud ima namonang ibana maralohon si Goliati. Ahadu ido ibana Yahuda rohamu saluhuna pardongan podang dohot mardongan hujur do lubu-lubu ale yang goauro mardongaton goar ni jahuba sifawat ido ibana. Ya hamu ro marhite aka podang hujur lubu-lubu ale auro mardongaton goar ni jahuba sifawat ido ibana. Jadi dia bukan fokus kepada si Goliat yang besar itu, yang tinggi, yang kuat, yang memiliki ahli perang, strategi perang, dan ahli bela diri menyerang yang luar biasa. Tentara senior, bahkan dialah yang sangat ditakuti pada waktu itu. Alai dang fokus ibana tu si anggo soldado nasingi mabiar do mamerengi ala fokus mamereng si Goliat. Alai anggo si Daud fokus do ibana tu haso ni depata dang mamereng parsirangkutan ibana dang tu si ibana alai adong Tuhan dia anggoi mangalion pos rohaku ido pain ido ibana nangpe ido ibana nangpe markorokor parangan akana manuku mahu dang dihabiari rohaku nangpe hehe parmusuhan do pakau sai pos do rohaku di sini do ibana. Aku tetap percaya kepada Tuhan. Mau seberat apapun nama bain pojot rohata molo pos rohata di Tuhani gabi tiur do rohata boi mangadopi. Ale pos do rohaku dihita salu nanu ngata ulau ni. Iko neng datama mangulau nak kana songoni haporsiaun na songoni. Pra sudiru hita mulo saat ita misalnya mulo lau hita manang tu dia ulat tu huta marpesawat majo jujut halak pitor martangiang anggo markapal si pata ulu dudang martangiang ayam go bocor bui dopi marlangin narwana ali mulo gi kapal mulo margrepe isi masih kita memisang grep tor martangiang igrep idia dongi memesan grapefruit idia dong martangiang dongani masupiri sa saat idahani son bedang adongi adong mulai dong bertuduh jo, mulai tuh pesawat do, isi hudul, langsung berdoa, upasaha ma Tuhan, perdalanan non, pataruau, di bagasan ai pason, saat di bagasan lasni roha, amin. Dungi, pitor tiur maroha, mulut ngadong pe turbulence enak, pada buhun mudum bay. Pitor pos do roha kan, pitor isi martangnya ungabe, ngasap itu Tuhan nih. Nang pesi patang ngamartang yang tong do mabiar ngamartang yang nakit torgoyang musa ngabuse ulu do songoni kan berarti dak pos rohani di Tuhan. Saya yakin kita semua melakukan hal begitu. Dus dui songon lau hita karejo gudang si karejon gudang ngaka bisnis na kurang lancar manang gudang tantangan rupani manang saat di kantor inganan parkarejuata saat di pasar pagi inganan ta martiga-tiga saat di akainganan mulu adong ulut tamar butuh rupani ya aduh hita martangiang Tuhan batu duma asa adong ma akka kaling-kaling do ember-ember naringgan nabu isi buaton dah angguna subuh isi buaton gudang do manangi dia piau saat tu rumah sakit au perawat au dokter buama ison Tuhan urupi mau iko songoni do arung salak bupati na uji manangi dia mei idu ya tidak kon namangon memang bebas namun ias do ibana 2 periode ias imah ya tidak kon saat di kantor tor martangiang gudang doa kegudaan olan isi martangiang amangi inna amen pitor rodo neng adong menyogok sesuatu menyogok proyek imah olan amen inna pitor masuk telepon pitor neng adong kejahatan yang terjadi imah gudang ni akka godaan-godaan ni
Jadi manangi dia pe hita ape karejota gudang do persirang gutat isi gudang neng tadupi isi sati ta tor martangiang pos roaku Tuhan ikon donganam muau ikon mangasok komau mangula-ula non sadarion itor pos maroa mangula dos doi maluak kaya nakota na dau dang ibatamon akan nakulia akan nakarejo di luar na dau dang taboto manang merhuwe isi ali ganuk manugut tatangyakon itor pos maroha manguduti akka ulaon sadari da pola pinikira bibana ngati nang yakon pitor tenang mahati da pola lu jabi kita nggak perlu khawatir atau kita tidak perlu menjadi gemetar dalam kehidupan ini. Dus dui songon neneng masuk ke rumah sakit neng operasi pitor ibereng ruang operasi pitor martangiang ibana pinasa matu ho Tuhan pasu-pasu akka dokter akka perawat akka ala medis dok sudine. Nah saya be tenang may ibana saat ruang operasi melo tenang ibana dengan matensina dang nakok kader gulana tenang dia dokter opeta buma makubasi ujungnya sehat mah kan itu bana gudang halak mabiar masuk ruang operasi naik tensinya ujungnya gabe sudah operasi na jolo stabil join na ala mabiar ibana jadi gudang do nabui tapa parsirang guton di perdalan ngoluon memang ikon mangasahon guarni Tuhani do asa bui hita dengan madalani ngoluon mulo daong mabir lo hita mulo fokus hita tu parsirang gutani itu jelas pergumulan masalah itu kadang lebih kuat dari kita dari kekuatan kita itu pandang tolak sa mulo fokus do hita tu si gabe mabir do hita gabe lilu do hita gabedang tolap sa mangadopi alai ala mangasahon Tuhani hita pos dorohata nabuido wadopi idu bain say hudoki akana ya biari jolman waing hamatead do aha mamol namate ido kan ya hudok songoni aha mana mol namate niku bah sudi mamereng mati itu kan hanya semudah membaringkan tubuh tutup mata tidur dan gak usah bangun lagi kan itu sesimpel itu buasa mebir hamu niku ale kita juga nggak harus cari mati bukan itu ketakutan yang paling tinggi dihadapi manusia kematian ala pola kita mebir be esonadong nabui manirak kita siat di bata sian holong ni Tuhani nggak ada yang bisa memisahkan kita dari kasih Tuhan baik itu hidup atau maut penguasa-penguasa atau kuasa apapun tidak bisa baik hidup baik mati atau maut nggak bisa memisahkan kita dari kasih Tuhan jadi mulu nggak ada kepastian nih dan pola mabir kita tapi saya katakan tadi kita juga nggak mau cari mati tapi itu suatu kepastian hidup bahen mulu hita maul dungo idungo imaul muruk musai dongai natorasna dungo neng karejo neng merua terus neng modom itu tapat orang ibu tohodo buaru carana asa sonang terus modum tababu matto sebenarnya las niro ado hamatean ibaratna belum modum tang dungo be dang pola lu jadi dungo ibe hita hape tiki mangulu nguruk kita muli dungo ale mulu hamatean tong mabir do kan itu. Nah jadi itu ketakutan, jadi kita tidak perlu khawatir lagi akan kematian, tapi kita tidak mau cari mati. Jadi gudang do persirang gutat tanah bui mabek kita mabiar ale taingok ma amanginang do naposo bulung di son. Kita fokus kepada kuasa Tuhan, bukan fokus kepada persirang gutan ini. Tidak fokus kepada kekuatan masalah itu. Ale boado kita asa niat kita manang fokus kita di Tuhani ikon tapa somal-somal do. Mian di bagasat Tuhani ido naneng taparsia jari sian Raja Dauton mian manianau di bagas joroni debata saleleng au mangulu mian mau bagas joroni debata dang namar lapatan gabe pidda si Raja Daud sian jabuna sian istanana gabe marborngin manang tinggal maibana mian di bagas joroi losisi maibana dang songoni bahamu pe mau leng mian di gereja di bagas jorni Jehovah datung gabe pidda hamu siap bagas muna gabe sok kamu sudah modum langsung ini badang siap di gereja alai mian di bagasan Jehovah ima mian di bagasan habadionna mian di bagasan nasi tonganna
mian di bagasan hadirion di depata. Tuhan ada di dalam kita, kita ada dalam Tuhan. Jala ido siol ni rohani Raja Dauti. Jala ido ibana komian mau ibagas joro ni jahuba salilo mangulu. Jala Psalmen 27 aya onomi pe di dengan bahasa doa sini roha payuti utau salile mangulu dung mula kau masuk aku mabagas ni jahuba salililingna. Asa di sido adong habadiaon di sido taramoti habadiota ay habadionido tadda ni parsaorata dohot debata habadioni. Jadi si horro hatta mian di bagasa jorona mian hita di bagasa habadionna taramoti me laus di sima hita muse taida hinadenggan ni debata ala ibana do panon langikku idu tah tidakon karena Tuhan adalah terangku. Meritia hatana ala hatani di patado sulu-sulu ni patu hati uron di dalaku kan itu tah tidakon mangalehon hati uron di roha pikiran memberikan pencerahan menghadapi apapun menetralisir dapat memanage emosi kita sehingga kecerdasan spiritual kecerdasan emosional ada di dalam hidup kita merbisuk kita dung adong hatana na mangalon hatiron di roh dita tor tubuh maha porsiaon ai na tumagion hatani di patado tubuh ha porsiaon dung adong ha porsiaon adong mahaluaon ai haluaon hatuaon siana sinoran Tuhani do di bagasan ha porsiaon laos dung adong dihita haluaon hatuaon ikor ramotatta dei ido bandido si Raja Daud di panakot dua tu partana batuani di panakot do ibana ke benteng pertahanan rapatanna ikon niramotan ma habadiaon haluaon nang adong dihita idu bai tulu nakid didok dia terangku keselamatanku dan benteng pertahananku firman Tuhan keselamatan dan mangaramoti habadiaon idu naida ibana jala ikonima di bagasang guluna jala marhitei madung tapok nai di boto ibana ma upuji ma tutuhani upasa ma edde puji-pujian upelehom ma edde puji-pujian upuji ma debata nasangapi mandok moleate tutuhani ima tahanguluhon namanginang dok naposo gulung dison ima tahanguluhon tapangasaot tuhani alikom mian hita di bagasan ibana asa tadai hina dingganna mian di bagasan da tironna mian di bagasan da luonna jala taramoti habadionna di bagasan partanobatoan nai patu-patuhan iti hita amin mertang yang mahita mau liati maliho Tuhan dia sini rohan duk denggan ni basam na mangalehong gugut tuhami duk haluaon hatiuron dot partanobatoan ubay boy hami Tuhan mian mangaramoti habadiaon dohot hatam di bagasan gulunami asamar parbuing gulunami Tuhan di bagasan gulunami jala lam huida hamima hina dengganmu haburjonmu holongmu di bagasar rohanami jala pos rohanami ditiki marsi ranggut tami sai huingot tami do gugum na sumurungi asini roham na mangodingi hami jala marbisuk mahami Tuhan mangadupi akka hamaolon di perdalanan di ngulunami ali Tuhan Jahuba na matsai burju pasu-pasu mahami saluhutna akar ruas munamian dison narotu ingananon tu bagas joromon ramotan munasida donganan muda sida di bagasan ngulu nasida ganuk mersada-sada lionomu gajang niu berdoa kasih lasini roha soni Tuhan naposom nanang pensiun sadarion ima amang situa Raja Guguk mau liati ma udok kami tuho ala diloko hai pasong gajang niumur tu naposomi Tuhan boi paucukon ulon na pakubasion na marhalado di tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu ma naposomi sonilang keluarga lau menguruti perdalan ninggulu nasida parsoron nasida rapodoko Tuhan marhiti huriamon saya salutna kana yulana idama Tuhan songon hasit tongan ngabe pasu-pasu tu salutna ruasmu Tuhan naung dihobasi nasida soni nang Tuhan wingot tami akadongan nami na hurang sikop di haipason na nirawat di bagas nabi soni nang di rumah sakit daoni nasida Tuhan marite asini roham marite gugumi asa
malum nasida Tuhan, jalabui nasida menguduti akka ulun nasida, jalabui muse marsarlo tami mabuji pasanga pengguarmu di tonga-tonga ni huriamon. Saat dioma sudi pakubasion di tonga-tonga ni huriamon Tuhan, dengan salu na merdalan na hobartulomo ni roham, soninang akka ruasmu Tuhan, nama kalason ari tutubuna, soninang ari parningotan pardongan saripionna, ramotanmu nasida saluhuna leonmu las niroha gajang ni umur, do holong niroha do damem na mangudingi nasida saluna akan nai parsita nasida koma Tuhan pasikopon salamlas rohana tu akaruasmu na dibagasan arsak niroha ala nunga borhat sahalak sian tonga-tonga keluargana sian tonga-tonga ni huriamon apuli rohana sida saluna Tuhan asabui nasida mangida dengan dibasam di bagasan ngulu nasida mauliate marihosa di homahami di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho amin. Maret dihita uhut papungupelean. Asa hoy go
Saipa pulit rohanami, gabe pamoloi diho, asa masa halahami, lawakati prakono, kiladamu rohanami, otimi anggohini, akedohon molunami, gabe ulami. Masuk mahita tu acara pabrohaton pensiun situa Maride mahita san nomor 120 sada ayat sada saharu di ayat 2. Yesus Raja di
hurian itu hatta taida donoaing jongjong di Juluon amata situa Ronald Ardonsa Raja Guguk nunga digohina sida tiki pangulaon na di huriaon hobar aturan doh peraturan ni HKBP tahun 2002 dung amandemen na paupaton bab sia pasal 42.6 halaman 164 pensiun dosa halak situa siap perhalado molodung marumur 15 tahun alani macohok mana sida sian ulaonna di huria alani tamado pasahatotta hamauliateon nirohatta tutuhatta namad dongani namargogoihon huhut napatauhon nasida sa lilingon mangulahot tohonan nasahat tu nasida akup ni unedo pasahatotta mauliate tu nasida naung makalo zahot tohonani di tonga-tongan huriatta alani i pabor hatotta manasida lau pensiun tabigema surat keputusan pensiun nasida surat keputusan nomor titik 02 sia garing 20 titik sada garing SK garing tolu 2025 Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Batam Resort Batam Distrik 20 Kepri Manang Kepulauan Riau yang berkedudukan di Kota Batam membaca aturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen paupaton bab sia pasal 42.6 tentang masa pensiun situ HKBP usia 5 tahun menimbang nabarjolo surat keterangan tertanggal 27 Desember 1930 lalu tentang pengangkatan situa Ronald Ardonsa Raja Guguk menjadi situa di HKBP Tanjung Uban dan kemudian pindah menjadi situa HKBP Batam Resort Batam sejak tanggal 13 Juli 2014 napaduahon bahwa saudara situa Ronald Ardonsa Raja Guguk sesuai dengan tanggal kelahiran tanggal 26 Desember 1950 sia sudah memasuki usia 5 tahun. Memperhatikan hasil keputusan sermon Pernadado Selasa tanggal 3 Februari 2025 memutuskan nama situa Ronald Ardonsa Raja Guguk tanggal lahir Simalungun tanggal 26 Desember 1950 sia ditabiskan di HKBP Tanjung Uban Minggu tanggal 27 Desember 1950 lalu situa di HKBP Batam Resort Batam masa pelayanan 26 tahun 3 bulan terhitung sejak minggu remisere tanggal 10 Maret 2025 memasuki masa pensiun dari situa dengan ketentuan naparjolo surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan napaduaon jika terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya ditetapkan di Batam hari tanggal Minggu tanggal 16 Maret 2025 Batam Resort Batam Pendeta Sudihari Manalu MTH MM petikan disampaikan kepada tembusan pertama Sekretaris Bendahara Resort Paduahon Sekretaris Jemaat Patuluhon Prese HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau Paupaton tertinggal songonima surat keputusan nakujahami mauliate
nunga di bagi hamu surat keputusan pensiun situa alani di bagas rohan madok mauliate mardonga puji-pujian di Yesus Kristus Raja ni huriai di hari Minggu sadarion tanggal 10 Maret 2025 hupabor hatami mahamu amang situa Ronald Ardonsa Raja Guguk mamasuhi masa pensiun sian hasituaon di HKBP Batamon sai didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot parsauran nito di porbadia mahamu madalani masa-masa pensiun sian hasituaoni. Amin. Mauliate ma nang dohot di keluarga nang dohot mangurupi pakubasion ni amang situa Ronald Ardonsa Raja Gugukon saliling marhubas di huriaon sai didongani di bata mahamu madalani masa-masa pensiun muna tod di perbadiai mamarguguhok kita saluhuk na dia kaparsaoran panidangion nang pakubasion na adong di huriai marsangap madibata di tonga ni hurianai Tuhan ma nama masu-masu dohot nama dongani hita saluhukna. Amin. Martang yang mahita ali di bata nami naguk asi dohot tolong ni roha mangasaon holong ni roham hupasatami hamolation ni roha nami alani pangurupiom munama marar na posomon saliling marhubas di huriamon nunga sahat diula tohonan na pinasahat mi saibahim mamar perbui pakkobasion na jala tupahi tau patuguhon hapor seaw doho pakirimon ni ruas ni huriam di hanguduat cogot tukpe marujung pangulaon na di haparhaladuon sai pahipas pamatang naktodina asa toktong marsitutu mabojol matuhaluaon tangammu nagok pasu-pasui mamanugu-nugu ibana di hari-hari ni hatua onna asa toktong manaili ibana tuho pasu-pasu ma keluarga ni naposomon situa Ronald Ardonsa Raja Guguk dohoti anakon ni nasidabia sarap mangulup po pasu-pasu na nilehomi molotong adong hagaleon dohot hahurangan na di pangulaon na nasalilingon holong mima na makukupi isaluhut na pinuji maho Tuhan ala ni sude dengan ni basam. Amin. Pinasaha madok kata na perjulu siyan na mewakili parhalado dungi mewakili ruas ni huria Roma mutuju lang mereka mutuju hurian itu ata oras madita salu na manginang na hormati hami amang uluan padita sudi hari manalu songoni amang padita Fransiwanda sianipar dot sudi donga paraladu situa calo situa nadong ditongani huriata songoni tong ruas ni huriata amanami nanami hanggi pinaribot tarlumo bima diamanami situa Raja Guguk umma ari nauli ari nadi perbedian di bata hari naringgan hari khusus diamang situa Ronald Raja Guguk adong do dihami amanginang akka parhaladu hata nama dokon sahat ula tohonami puji Tuhan amata situa Raja Guguk boido sahat mangula sahat tuna marumur ono 15 tahun di bagasan
hahi pason na sempurna. Hami sian parhala do merasa kehilangan do di dung pensiun sadarion amangon. Alana di pakobasionnya mangon saliling ngon ditongani huriata gudang do akka si ingoton jalalaus gudang do akka sitiruon di pakobasionnya mangon. Dakya amangon majua mulu disuruh marhubas, dakya amangon mersidalian di ulado ulauna hobartu hasituona sahat tu aresa dario odo nagabe sitiruon na marga di hamiaka sudut na poso alani amang raja guguk mertua ma amang hipas do amang satu nama calo pesiun di bagasa sedario. Mau lihat tema di tuhata, mau lihat tema nang di tasaluna. Ima hata sian hami dong aparhalado mau lihat tema di tasaluna butima. Pasatami matu na mewakili ruas ni huriata. Salam. Horas madhita salutna. Horas. Moliate ma dihita ruas ni huriata. Jala tamas dituduh hita madok moliate gudang tua mata para sirohai di siala asi doh holongi rohana nasai totong mangaramoti hita bui hita tolhasya bagas tabe marsaor dohot memuji jala marsadani roha dinalaho memuji pasahaton hamoletota tua mata para sirohai doh perdenggap bahasa nadi persangapi hami amata pendeta resort nadong di huriat tahun dohot amak pendeta narosian Singapura amak pendeta Fransian Hipar suaksongoni manang dihamu perhalado ni hurianami dohot napul tamer ala denggado merdalan di huliat tahun saleleng nadisok kami las rohanami siang giap ma lam tu dengganna dohot tulina jalatulehat na huriat tahun merdalan denggan soksongoni manang dihamu situa amak situa Raja Guguk khususnya nadong dihami ruas ni huriata sian wiktiban selama hamu mangula di bagas ni huriata terlumubi madihami wiktiban tung macai denggado jala uli lehet ibek kamu di pakko basam munai nang bui tardok nami holam moliate na gudang do na bui pasahaton nami tuhamu asimatong rohani amatta na mertua de bata saya dileam madihamu gajang ni umur dipergugui hamu dinalaho memperdimu-dimu manang mempermudu-mudu sudiaka pinoparmuna asasahatong aka nani luluan dapat nani jalahan jadi di sok kami sehalinai doko kami moliate madihamu sei didongani Tuhan mahamu dinalaho mangula siula umuna akatuari na mangihut didok na tua-tua matani aik puli dirurani sitapongan manang na tu dia pihamu mangalaka saya totong ma didongani Tuhan dohot diramoti Tuhan tersongoni masyak kami madok moleate di sudi pakubesyo muna di huriata
terlumubi ma di ruas tanadong di tiba do sikupang horas madita saluna Oras. Pinasaha ma tu huriata marhide de parahalado parartaon. Marsanga ma debata di minggu tadi bawah tikion jala tahu mulai tema dengan di basana saluna laos sonima di sok kami noeng jongjong sian parhaladu ni huriata namai wakili saluna ruas ni huriata hakai batam di hari sadarion di purna bakti na pensiuk kamamang Raja Guguk Imasyan huriat tahun macalah seruan nami di bagasan nasilingon narapita di pakko basyamuna dinggaku berkami terlumui maka ditiki dia ka pakko basyon ni huria manak salihari pe amang ku berkami nasiak bu amang nalau makobasi di huriat tahun dakya manolak amang Jadi mau lihat memang pajeng mau murumuna lau songonima di purna bakti ni amang naksaha di batikion di nama delani di hato muna dung di bagas sadarion tuhatama nama suamu selalu nanang keluarga jadi batikion naik pasatun nami ma songo cendra mata nasian huriata las marohani badamu las marohani tordimuna omma naboi di pasahat sian hagabibi batam namalhani roado hami seluna parhalado napul timer naksongoni ruas ni huriata dibaheni las marohani damang las marohan al inang nak keluarga majalon saitu hatama nama masu hamuna songonima amang nabu pasata bat kion horas mauliatema di bagasan tikion butima Pinasaha matik kitu amang situ Raja Guguk laho mangapku. Horas ma dihita saluna di hamu amanami nanami nahina orang-orangan songoni nangakana poso bulung parjulu sehali tamado hitaman dok muleate tua mata perdenggan basai siala asi do tolong di rohana do namang leon kahi masud dihita saluna di bagasa tikun tarlumu bima nang dihami songoni nang keluarga bui sahat hula ami tolan nami sudene holana ala asini roh ni tuhatta na toktong madongani hami mapergogoi hami di salunai jadi dihamu amanang padita resort amang es mandalu songoni nang keluarga songoni nang amang padita David do keluarga songoni nang inang diakones inang bibil pro do calon bibil pro mulatima jumulu pasat tami tuhamu amang disudina panugunungunmu dihami disudina pangajaromu dihami dinamakubasi di tonga-tonga ni hurion alania litung amang sian hami madok melati di bagai satikion setu hatama natoktong mangalehon bisuk hai pason lumubin ang dihamu
dinalaho manguluhon uriaon tujulan nyarion. Songon inang diamang padita sianipar di bagasa tikyon songon edo komunai di jamitai asini rohani Tuhan ido nabui bui rapita makubasi di tonga-tonga ni hurion. Memang ausa diri do mangidohon sebulan na lewat. Alai basa do Tuhani dilehod do pasu-pasuna bui rap pajupak kita di son di nama kubasi di tonga-tonga ni hurion. Jala huida selilingon nung atung maseliling ruas ni huriatan adong di Batamon na atung malungun mabigi jamitamu songon inang suaramu bamolate man itu hatta saya toktong ma di pergugi itu hatta hamu di namang uduti akapako muna di Singapura songon inang di Malaysia senggiat matu hatta na toktong madongani hamu di saluhut ne songon inang di hamu amanami inanami songon inang napo sebulung mulai hati ma ditangiang muna tuhami bui huruti hami ulon nami pakuboson nami di tonga-tonga di hurion jala bui tok-tok kami makubasi sangat roh di bagasa sadarion ima di acara purda bakti pensiun sian situa nang pe di bagasa sadarion nang di paborhat gabe pensiun sia situa alai sudenei toktong buat kamu kami di tangiang muna asa toktong margugo tok kami dinalaho mangurupi makubasi di tonga-tonga di hurian songon inang diwi tiban songon inang di hamu amanami inanami khususna nasian duit tiban molati ma didukung amuna di hami ima dinalaho makubasi huriatta di hakabi Batam na adong diwi tiban senggiat ma lamar gugu hami dinalaho madalani toktong di bagasan hipason tujulan yaron songon inang di bagasan tikyon dipungan kora masahata molati ma di radion nimuna di akai di puji-pujian songon inang ina dibora di puji-pujian nong di patu begiho kamu di bagasan sadarion molati ma di sudene songo pamujo tutu hatta di bagasan sadarion las rohanami di acara pabor hatok kami sian situa pengsiun sudene paso-paso itu hatta do jala asin ni rohan itu hatta do na toktong mangalehod di hita hai pason saat ro di bagasat sadarion bui hami rap patuduhon las ni rohanami saat ro di bagasat tikyon memang di bagasat saminggon toktong do di bagasat tangiang iba mangido tutu hatai asa toktong di ramoti bui hudalani hami masa pensiunon alana di bagasan posro hatu Tuhani iko saat do ni jalo tohona situon ima songon pensiun sia situa jadi mulati ma ditu hatta jala mulati ma disudena hamu amanami nanami songon nang penaribot ala toktong do dibuat kamu hami di bagasat tam yang muna jala mulati ma disudena akka si lehon muna akka paso-paso nong penasangat muna tu hami marhiti akka si lehon tu hatta ma nama bolosoni tu hamu salutna jala toktong di bagasan hai pasok kita saluna di bagasan tangiang marsi tangiang mahita asa toktong di bagasan las niroha taba umur taba nang makapaso-paso taba akasilas niroha tujulan neron dinalahu manguduti akka ngulu-ngulu siap hari songon inang manguduti akka ulota sigando pari hita saluna songon ini sauti nai don nami tuak kadong asitua alon nama perpudi hita dohot rapak makubasi di tonga-tonga ni huria pangiduan nami tuhamu akka donga situa gabi siti rumah hita di tonga-tonga ni huria di tonga-tonga ni ruas asa gabi siti ruak kita di tonga-tonga ni akka ruasta asa unang gabi adong akka pertuktukan di hita di nalaho madalani akka pakubasiota di tonga-tonga ni huria jadi songon ima songon hata sian hami salnai pasaton nami mulai te gudang madihita saluk na di bagasa tikyon tu hatta ma na toktong ma ramoti hita di tonga-tonga ni akka panggulmiton di ngulutna mulai te madihita saluk na oras ma mari demahita sahat pula tohonan mi
maluang jala di jodohi taon marhite-hite panjowang na bagia harani imang unang mabiar hitawon maka tindakon Jesus nuhata jamit taon hapai hajon jokowi ganukiki sai pasabang maroha taon manajati saya tinatama songon nabosoni debaka sai rajai maririmi sahatula tatang yakum mapiliata ali di bata amanami na di banua gijang hodo haro roan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dot na saulibasa na mauliutus kupasat tami masyan na nilihomi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na hutsus di julum pasu-pasu may jalaramot ya saho parhasya kami pilihanon pati bulhon harajaum mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti toddim asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliyama namin na di banua gijak say pinurbadia magwarmo say Roma harajaum say saut malomon ni roham di bano tongosongon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari say sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na merdusa tu hami unak kami togiho tu pangucunan balua mahami sian pangagu ay pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakot Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaor honma damena tutodim Selamat hari Minggu madhita.